Tini haaro uurritino mangiste adda coyi'niro lowontanni lowo fatani giddoo uurritinote. Lowo fatani aggaaxxaminosete. Hakkoye fatana qeelte hizibese agalaggalate uurritino. Mangistete yaa hizibete yaate, hizibete yaa mangistete yaate. Silezi mangiste tini haaro uurritinoti bawaannannet mannu xiqimeraati uurra gabbao. Konne ikkino daafo umihunni tini uurritino mangiste umihunni hizibeba shiqqite hizibete qarra maatiro eela dirrite iske mendere bilookete geeshsha adderejajetete xaqqa'mite hasaabbanni hasaabbanni noo qarra hizibe ku'lita tirtayi hadhuro danchaho yita hedo heedhae. Mannu xaa yannara hasi'rannohu waaho. Xaa yannara wayi lowohunni qarrisino ba''anni mannu agaari woyte woyte lowontanni kaeentinni cannaqamino bae saaminte daannokki gari no. Lame saaminte keeshshawino mite mite akkawaawera dambete keeshshe daannona mannu lowohunni waa hidha umiseni lowo geeshsha qarrisino. Kalaqamu waa umose hidha lowo geeshsha qarriseenna qarramme hee'noonna togo togoo coyira mangiste hizibete teteqqammanirete tukurete uyite kaeentinni lowonta loosa hasiissanno yitaa hedo heedhae. Layinkihunni doogote. Xa xeena ganayino xeena ganayino gorfubba adhite hadhaare la'iniro gorfubba daggawo daggaa woyte noore baala minu cimmire kayisay tini dichete yinay kaeentinni way iimaa hige saeranni lolahu manna gura lekkate sa''a ho'le makiinu cimmirenni sa''a ho'lanna qarramay mannu harayino daafo tenne doogga uurrite noota jammarte no dooggano lowohunni rakke ka'eentinni fixinete guddawo gedeeti ani lowohunni mangistete ragira qole kaeentinni coyi'ra baxeemmohu. Tini haaro mangiste uurritinohu daga dagoomitte barra hashsha yitukki barru arrishsho yitukkinni xeena yitukkinni qiida yitukkinni doodhite abbitino doorsha ikkino daafira hakkoye mangiste mose mose gashshitawota Itophiyu deerrinni wodhase dagate xa'mooti yaa dandiineemmo mitto ragaanni. Damo dagate xa'mo ikkitu gedensaanni kayinni xaaru daninni loosa hasiissannosehu maati? Saserichooti loosa hasiissannosehu yee hedeemmo andi. Umihu waannu gobbate keeraanchimmaati. Dehennetete aana ga'labbote aana hala'lishshe loosa hasiissanno. Xa gobbanke raga baala kawanna ka'a higgayi kuni xigganyu hayile yinannihu raga baala kawanna ka'a kakkasayi noona konne kakkayisawo manni aana tikikkilenya dagate maradantino mangiste doorantino mangiste ikkitu geeshsha daga ledoseno konne looso loosse tirana dandaa hasiissanno. Hatto yeemmote kayinni axxaqaalla Itophiyu giddo nooha beteley waannu Itophiya attiramammasara diigate mittimmanke hunate alemete xigganyu hayile ledo tabaabbare kae irmijja adhisiise Itophiya badhera qolate losso gedensiisate lophonke hunate ninke ilami diro baala sase kumi aleenni gobba ikkine hee'neemmo gobba lophite alamete deerra iillitawo gede assate Juntu gobbaydi mangiste ninke baxxaakki mangiste ledo xaade kassanno inqisiqqaase aana hala'lado looso loonse gobbanke aana keeraanchimma kalaqa hasiissanno. Umihu. Ninke daga lowo yanna albaanni yaw limaate latishsha yortayi keeshshitinote. Yortayi keeshshitinotano ikkituro babbaxxino yannara kalaqamaarichono caana xiibbayi hakku garinni daggino. Xa kayinni yaw haaro mangiste daggu gedensaanni daga mitto ikkite mitteenni tababbarte mirca tugge maraxidhe sa'ino. Maraxidhenna qeelte sa'ino mangiste kayinni bero dagate yorte keeshshitino haja maati? Dagate xa'mo maati yitaata seekkite hedote giddo worte Iske eeli geeshsha alinni eeli geeshsha yaw beteley gaxarete akkawawe noo daga lowo mitiimma maabiraate lawaari, doogo lawaari, waa lawaari ni gadadanteeti keeshshitinohu. Tenne baala eeli geeshsha dirrisse la'e tenne dagara xa'mose garinni berono daga mitto ikkite tenne mangiste maraxi'rate qixxaabbu garinninni Mangisteno hakku garinni la'e dagate hattoo mitiimmase ikkinore cooshiishaare gungunsiisaari maati yinannita eeli geeshsha la'e ka'e tenne dagate xa'mo qolturo danchaati labbaaehu. Dagate halchono iseeti, anetino tenne labbanno. Itophiyu deerrinni mangiste uurritino Meskeremi lemina shooliwe yaate Itophiyu kiiro garinninna Ikkona kayinni sa'nummo yanna lowo geeshsha mitiinsitawonna fettaanye yannaati yaa dandiineemmo nooti. Beteley konni soorrote yanna daggu kawa sasu diri kawaa nooti. Tenne soorro giddoonni sa'e mangiste uurrisi'ra yaa anera jawa coyeeti. እንደ ግሌ ማለት ነው jawa coyeeti yaa dandiineemmo. Konnira kayinni mangistenke xaa yannara adhitayi noo qaafo uurrisidhayi noo mangiste mangistete structure መዋቅር አደረጃጀት አጠቃላይ hagiirsiisaa garinna hasi'nayi gari harayi no yitaati nooe. Tennera mitticho maati bashsho adderajaajete ikkitukkinni rosiwo manna gobba massagara dandaannoha gobbate latishsha abbara dandaanno manna massine shoommayi hee'noyi huneetaati noohuna tini harunsituha ikkiha ikkiro xeqlay ministerichinke dokter Abiy yiintenni gede soorro muli barri muli barri la'neemmote. Hakkii saeenna yaw gobbate wolu fonqolo ikke noo coyi yaw tenne hiwaatete ledo amadaminohunni gobba mitiimmate qarru iima no. Tennera hizbeno assitayi noo tigile assitayi noo sharro lowo geeshsha hagiirsiissawote, tashshi yitawote. Konni deerrinni muli barrinni yaw Itophiyu soorramara dandaanno yineemmo. Gobbate deerri ikkikkinni ninke qoqqowi deerrino tini ale jammartinoti assinayi hee'noyi soorro eela higge dirritayi eela olluu geeshsha dirrituha ikkiha ikkiro latishsha abba gobbate soorro abba dandiineemmo. Beteley ninke qoqqowi deerrinni la'a hasiissinohu konne tikikkilenya mancho tikikkilenya basera yineemmote right person at the right position yineemmo mera tagabbarrumma ikke loosumma sunsumma ikkiha ikkiro soorrama dagga rosiyo mancho rosa massaga dandaanno massine worriha ikkiha ikkiro Itophiyu soorro muli barri la'neemmo woyyewo coye latishshunnino maybaraaweteno poletikaaweteno babbaxxino coyinni soorro daggaa yee hedeemmoti nooe anera yaate. Xa mangiste uurrisidhe ka'noommo bero xa birru aganira hee'noommo yawo qaxxayinnate mayi garinni taashshineemmo dagate maati hasiissawori dagate huluullo maati bero taashshi'nummokki sa'inori maati taata tenne xinqine ka'neentinni yawo aleenni worroyi garinni Dokter Abiyino tenne bero so'noommo soro taashshira hasiissanke taata qaxxayinnate konni 2014 maarote diro guma abbawo garinni hizbenkera dancha millaashe qolate limaate loosa dagankera dancharicho loosa garunni owaante aa deerru deerrusira noohu biirote noohu eela geya dirre kaeentinni ale calla ofolle ikkitukki biirote wombarete ofolle calla ikkikkinni eeli geya dirre kaeentinni telikosi adhe kaeentinni dancha dagankera woyyitawo limaate abba woyyitawore tenne yannanni beteley xa lowo geya inqifaate ikke noohu nurote wuddinnate daganke aana tabaabbasse lowo geya qarra qalte no. Tenne huneeta nurote wuddinnate garunni amande ka'neentinni woyyaabbawo garanna dirritawo gede assa. Maskarame lemiina shoolu uurritooti haaro mangiste tayxeti addite yaate dandiinanni. Mayira addite ikkitanno? Konni albaanni noo ciqqoni, konni albaanni Woyyaane bazabbaza keeshshitinonkeha xa haaro afate, haaro tasfa afi'rate, haaro tasfa, haaro harinsho la''ate iilline hee'noommo daafira tini haaro maraxantu mangiste kayinni assa hasiissaari maati yitannota xa ninke manni hizbete qarri maati yinannihu mittu keffitenyu nurote wuddinete. Nurote wuddinete konne maassiteeti hoola hasiissanno yinannihu babbaxxitino korkaataati noohu. Mittu dallaalu godo'laate. Mitu dikkote aana naggaadde babbaxxino garinni assinayrichooti. Kuni kayinni hizbenke goddaasaano. Konne hizbeke goddaasaanoha mangiste seekkite adhite hizbese xaqqamannohu maati? Konne nurote huddinate hunaahu maati yitaata hasaabbe ka'e konne tawaabarte hizbete jawaatte loossaa gede assate. Layinkimeeshshiti kayinni hizbe umise calla agarrayiri dino. Loonseeti lophinayihu, loonseeti duumbayihu, loosira hasiissanno. Manninke loosire, hizbe loosidhe afidhe umose dandiitaa gede assate mangistete xirateeti hasiissannohu. Beyye daraja noo ammaraare fulte loosiisate, hizbenke baqqi baqqi assate, goxinohuno loose afi'raa gede assate mangistete dirshi ane widoo laeemmohu konneeti. Umihunni naggaaddete harinsho buuxo assa hasiissanno. Naggaadde assitanni noorichi te'ee suuqera qannasiro te'ee suuqera ledino huneetootaati la'nanni hee'noommohuna naggaaddete aana adhinanni qaafo seekkine ka'neenti duu'ne giddora e'ne la'niro yitawoti nooe. Tenne nuro wuddinetete ka'nohunni tiikkilete adda jooniro mannu lowonta hanqino. Tenne nuro wuddinetete yinanniri sinqunni zayite zayiteoo yinanniri sukkareoo yinanniri alba shiinqa shiinqa sukkaare dagga mangistete ragaa higge zayite daggawo hatto hattoo coye kuri bulluubba bullee dagganno hatte hatte xaqqa'mate hajonni kaa'late hajonni mahiberesabe kaa'late hajonni la'noonni lowonta kaa'litanno mangistena hakkono tikurete yiniro danchaho yaate. mangiste xaalqa e'awa xaalqa e'e mahiberesebe nuro wuddinete godda'antawokki gede aqirbootete aana no aqirbotenna xaa yannara supply and demand yinayiri shiqishanna መገበያ leellaarichi taala hoogino daafo ስለዚህ tenne የገበያ ጉድለት የማሟላት ስራ መንግስት loosuro danchaho yitaa hedo heedhae ኑሮ ውድነት ከባድ gaashe onta mitte kiilo onta yanfe egeninoyikkite mittu shunkurti taarikente onta birra shunkurtu kun duumu tonnu birri hidhinayihu kabbaadete mitu mitu ኤክስፖርት አስናይሁ ነው ኤክስፖርት አስናይ ኩን ኮይ አማራንታይ ምርት እምዘን ከፍተኛ ደረጂ ማነ ቀውሰተ giddo እንታይ ነው ዳፋ tenne ነጋዴተ አነሞስ መንግስተ danbete loosuro danchaho yitaa heedhae woyte woyte honine ka'nenti lendaari no honine mangiste umosinni wolu coyi heeraa gede mangistete mannu ka'a gede loonsayi loosuno noo daafo hakkuyi coyira mangiste xaalqa e ka'enti konne ንግድ ኢንዱስትሪ ጽሕፈት ቤት yinayi biiro konne looso loosuro danchaho yitaa hedo heedhae ምክንያቱም mannu kokke itirooti danchu garinni mangisteno danchu gari kaa'layi daggafayi haraahuna indo kokke dandaa hoongiya kabbaadete tenne seekkite ka'entinni mangiste tukurete uyite loosuro danchaho yitaa hedo heedhae. Nurote wuddine ledo noorichi shiimare marrinkawa coyishiisha noorichooti nooti tenne mangiste hasiisawo garinni irko assitayi hadhawo harinsho hala'lite ka'entinni hara hasiissa. Hakkii aanteno በተለይ giddo አካባቢ heedhata mirtinna mirtaammannete lossate widoono jawaatte ka'enti daganke loossawo gede dagankera ogimma egennotenni ogeeyyete ledo irki'ne ka'neentinni loosama loosi daganke doono konni gari hara hasiissawona te'enne kayi seerimale assa mangiste uyitinoha waaga lede hiraha mangiste abbitaworicho waaga ledde hirtawore illaalchisate widoonnino kaajjine loosa hasiissanno. Nurote wuddinete no xaa yannara mannu ite digalayi no. Nurote wuddine xaano mitu lamu dani daggawate mitte horene ka'ne gobba diigate mannu hizibete mangistete aana kaara assinayi gide maanxayi intayiricho maanxayi daddallayiricho maanxayi uduunne maanxayi waagu udde ka gede assinanni. Mitte kayinni mannu batinyi ledo kalaqantaricho noonu loonse tirreemmoricho ikka hasiissanno. Loonseemmota loonse ka'ne tidhineemmota ikka hasiisse heedheenna mannu kalaqawo nurote wuddinete kayinni mangiste ille worte barra shaatitukkinni yannate loosonsa woy seekkite looso qoxaaxxarte emerja adha hasiissaa daafira rahotenni tenne nurote wuddinete nurote wuddinete aana hala'lado looso loosa hasiissanno daganke mangistenke. Konne taashshitu gedensaanni kayinni gobbanke lophitaakki mikitaano dino mannashe aana kayi kayinse loosa hasiissanke nurote aana loosa hasiissanke baatino. Mangiste assa hasiisse waannu dikkote dikkote wuddineti ledo amadisiise nooricho mangiste seekkite la'uro danchaho. Hajo batiro daga tini ninketi looso loosidhaate loosidha heedheennanni yaw gobbannino shammaxxara hasiraa manni heerawo. Kunnira kayinni gadadu marrokki geeshsha massite umonsa lossate hasidhaari dureeyye yaate. Gide ikko wolere ikko maatte himbaatu uduunne ikko intaaricho ikko maatte gidu iibbeyo gede assite gobbate wuddinatu no gede assite ledde wuddinate assitaari di wuddinetu callu batidhinoha ikkikkinni batissayi noori mannootu no. Mengiste kunnira kitittile assa hasiissanno. Dagano kaa'lante ka'e konne kalaqamaarichira seekkite agarte ka'e mangistete xiqqoma aa hasiissanno. Layinkita kayi daganke bero mirca ikkite tabaabbartu gede techono limaatete jawaatte limaate loosse kunni qarri giddo tenne wuddinate giddo fullayi gede assate dagano dagatewi agarrayirino lowori hee'ranno. Kuyi daafira dagano hakku garinni affe gudisire mannu baalunku limaatete aana loosaa loosaa loosi aana jawaate uurriha ikkiha ikkiro wuddinateno ba'a dandiitawo mengisteno daga uyitewo injo aana ledde taashate looso loosa dandiitawo. Nuro wuddinate qannasateno mangiste illacha tugge loosa noose bargix ግን mangiste callatene tungeemmo coyi diheerawo. Arso addere loosse shiqishuwa ikkiha ikkiro daddalaanchuno dadda'layi noohu daga'yaraati yitawo sense heedhuha ikke baalunku dagate loosa noo gede asse hediha ikkiha ikkiro soorro dandaata. Mangiste kayinni tenne higge woxxe nigde laweyohunni daga loosidhawo gede injono kalaqa noonsa. Nuro wuddinete qannassawo inteemmori uddi'neemmori angeemmori qannassawo loose shiqishawo hakkuyi likke qixxaawiha ikkiha ikkirootino mangistete dooni injo kalaqa. ለምሳሌ intayi sagale qinaabbe woyyewo gari shiqqawo gede baatto loosire galewo mannira injo qixxeessa hasiissawo. Hasiissawo mirte hasiissawo gibaate yanna yannatenni shiqisha even maabberetattate raasu insa hana jawaachisha loosidhawo gede assidhawo gede jawaachisha dadda'laano higge woxxe nigde kontiroole assa dandaanna hakkuyi deerrinni hara hasiissanno yitaati nooe. Tinino halamme loonsiha ikkiha ikkiro mangistenke xa dancha millimmo hanaffe noona dagano mitteenni ka'uha ikkiha ikkiro dancha soorro abba dandiineemmo. Hiwaatenna tini Onegi Shene uyinayiri diiteo callaati ninke Itophiyaho qarra kalaqqayi keeshshiteoti. Babbaxxitino gobba giddo e'e battanante koo'o noowano wole doono billaallite hadhe qarra kalaqqayi keeshshitino. Daga dagate ledo qasiissayi, sircho babbaddayi, ilama wole ilama ledo heedhaakki gede assitayi, madiissitayi keeshshitinohu dirra kiirino. Xa kayinni Maganunna barrunna mangiste tini haaro mangiste kalaqantinoti iillitu gedensaanni yawu qarransa iillinoe. Iillinihu gedensaanni mangiste assitayi no irmijji adhitayi no irmijji dagganfayiho baxisaaho. Hatteera daga eeli geeshshano ammante meyahu labbaahu tawaabbare oososi fushshe aanno geeshsha iske dargu geeshsha ha'ne olammayi gede ikko woxuyino ikko hedotennino kaa'lantayi daga xaa geeshsha mitto ikkiteeti noohu. Bero insa babbaddayi keeshshitinota agure tewo mitto alaama amadde ka'e daga mitteenni ikkite qaxxita konne junta qeellayi gede isi ba'awo gede assate bero Itophiyu mangiste shaanni keeshshinoho. Isi ba'awo gede wo'munku qixxaawe mangistete ledo gonnete uurrinoti qaangayite. Xaano kayinni mangiste assitayi no adhitayi no irmijji hagiirsiisaaho. Tennenni badhera higa dihasiissanno. Insa zirriyansa xinqine gundikki Itophiyu gobba xaano keere afidhanno yinanni imnete heedhaakki daafira dagate doono assa hasiissinore daga assitanno. Mangiste kayinni kaajjado irmijja adhite ka'e ga'labbote aana ga'labbo nookkiha hee'ra didandiinanni, loosi'ra didandiinanni, tamaara didandiinanni, dadda'la didandiinanni. Kuyi daafira waannanna waanna mannu heeshshora ga'labbote. Kuyi daafira mengiste tukurete tugge ga'labbote aana kaajjishshe loossuro dagano mengistete gonnera noota kawaa qole anino egensiiseemmo. Keeru yaa yaw qidmiya uyneemmo hajooti. Mayini woxuyino wolu coyinni keminim belay keerehooti. Yaw keeru heerirooti hee'ra dandiineemmohuna. Kuni gobbate hanafinohu ga'labbo abbate assinanni hee'noonni harinshono eela higge dirra noosetaati. Xa dancharichooti la'nanni hee'noommohuna kayinni lende xiinxallanna lende fattanshe ka'neentinni mitte mangiste woy wossanamino manni calla ga'labbo abba yine dadhinanni. Baalunku dagoomi tenne ga'labbote sharrama hasiissanno. Anino ane deerrinni, rosinohuno rosino deerrinni, baatto loosire galewono hakko deerrinni, dadda'laahuno keeru heerirooti dadda'le hee'ra dandaannohuna konni deerrinni baalunku umisiwi agarranni sharro assiha ikkiha ikkiro mangiste calla tungeemmo hajo di''ikkitino by the way. Mangiste calla ga'labbo abbitanno yaate dandiinannikki daafo baalunku qeechasi fuliha ikkiha ikkiro keerenke agarsiisa dandiineemmo. Gobbate latishshino limaateno hakkuyi likke hara dandiitannota poletikaawe, mayibaraawe babbaxxino ikonoomete qarra tirrummo gedensoonni wore keeriwano alba higa hasiissanke. Lamunku irsi berse amadamino coye ikkino daafira konni deerrinni sharrama hasiissanno yitaati heedhaae. Ga'labbo la'noonni inde Sidaama killil adda coyi'niro danchu garii loosamay galatummokki saeemmokki coye ga'labbote aana loonsayi hee'noonni coyi danchaho. Xaa geeshsha mahiberesebenke qarrante ka'eentinni ga'labbo la'noonni chiggirete aana ubbino yitaa hedo dinoe. Sae sae maati qarru yitiniro tenne mito mitowa mahiberesebe umose addaraajja'e ka'eentinni ga'labbote looso mangistete calla yinanniri dino. Eeli geeshsha bilookete deerri tadaraajja'e ga'labbote deerra konne qasse xooqqaare, zaraffaare, moortaare, mannu anga mobaalaoonna adhaqqe ka'eentinni adhite ka'eentinni diche'e xooqqaare mahiberesebe umise seekkite agadha hasiissanno. Hakkuyira xoqqoma kayinni mahiberesebenkeno lowohunni assa hasiissanno. Mangiste kayi tenne ga'labbo la'nohunni katamuyi jammarte iske eela woraddate qaballate geeshsha loossanni noo loosi lowonta danchaho. Konninni qaxxalto yitanno hedo heedhanno. Xaa yannara Sidaamu wonanni xa kayisoommote Sidaamu killile giddo noo ga'labbo danchate yee saoommo. Gobbate deerrinni ikkanni noo coyi dancha dikkino. Xa tenne hedo anera leeltannoe gara ikkiro mahiberesebenke aana qarru dino. Mahiberesebenke aana ayino Itophiyu hizbe dancha hizbeeti yinita adhitannote. Qarru dinoote. Marichulla seisero gashshaanchulla seisero qarra dabbitanno. Xa qarru tenne lewuxeno hasi'rinokki manni giddoonni qaqqasanni, berota hedanni, bero assayi dayita kaeentinni hattee qaaganni tenne lewuxe adha giwate assinanni coyeeti. Hakkuno woy mite mite hajonni woy silxaanete woy xiqime gattinohano ikka dandaanno, hattee ledo kaeentinni xaqqa'maaha ikka dandaanno, wole wole astesaasebeno giddo heedheenna kaino manni umihunni afa gabba'aari gobba heedhurooti. Gobba heedhurooti tikikkilente ka'neentinni silxaaneteno ofolline ikkonoomeno xaqqa'minannihu. Hulettenya tsaxxito hee'rirooti kuni rabbashaho raa yaanno mannino danchu gari teteqqaame ikke xaqqame mahiberesebensino xaqqamaho iseno xaqqama gobba hunne ka'neentinni nookkire coyi'ne nookkire assine ka'neentinni hukete faxxarre adhinanni coyi horonta dino. Baalunkunni salaame abbate wo'munkunni abbiri kuri tenne yanna giddo tenne lewuxe adha giwiyo mannino assaawiro danchaho. Seekke assaawe Maati isi konni ka'a konni albaage daanni noohu? Qaxxite ka'eentinni hasaawa hasiissanno. Qoccine ka'neentinni qarru heeriro shiqqine ka'neentinni gashshite noo mengiste ledo hasaambe qarru nooro mengisteteno noo gudulete leellinshanni mengisteno kayinni leellisha gabba'are leellishshanni sile ga'labbote sile gobbate daafira kultanni tikikkile tara gabba'ayi heedheenna honine ka'neentinni manna shaa lubbo shaa tikikkile ayidellem tikikkile ayidellem hizibete tequwaame giira Hizbe xaqqa'mitate agelgilote waamma giira nookkite doogga huna manna lubbo shaa tikikkile dikkino. Maganu umisi xa'ma gashshaanchu anninke Kaaliiqi kalanqonke umisi xa'ma xa'mo ikkitino daafo tenne agure konne rabbashayi no mannino seekke kaeentinni lae kaeentinni salaame keere faxxara doogo hasiro baalunku teteqqaame ikkineemmo. Gobbanke heedhuro wo'munku teteqqaame ikkineemmo. Tiwulde teteqqaame ikkita xa ninke xa loosa hoongummoro qaxxaltino tiwuldera maa sayinseemmo yinatano seekkine assaambe qarrisaarino hee'rikkiroontinni gamba yine tenne gashshite noo mengiste ledo shinqe hasaambe qarra baala hakko tirre ha'nanni injiina dubbo e'nanni hakkii ka'neno dooggate ka'neno keeraancho manna saada lalo manna shinanni ha'nanni coye tegebe ikkinokki daafo qomme kaentinni tenne assaahu lairo danchaho yitaa hedo heedhaae. Mangiste uurrinsoye uurrinsi kawano dagano maati sita tenne gedensaanni loosama hasiissanno yite dagate hedoono mangistete dira qolle kullayirichi no. Dagano qolte ka'entinni mangisete kote ikkite loossara qixxaabbe noori loworichooti noohu. Kunino maati yinummoro gobba beteley Abbayi kofatto ledo amade Ameeriku mangiste assitano xiiwo techo barri geeshsha yawo anfayi hee'noommote lowote. Miinju iimano lowo caanaati kalaqqayi noohu. Wole wole hajo iimano lowo caanaati kalaqqayi noohu. Tenne baalanta dandiinanni dangi gede Xa tenne qeelate ma assa hasiissanke taata kayinsiha ikkiro yawu dipolomaasenke minaalbaati insa assitaa noore insare calla insatano yawu ogimmatenni konni albaanni ha'ne dangummo gede ogimmate ha'ne hee'ne wole gobba ledono hatto kaajjado dipolomaase amande ka'neentinni ha'ra hasiissarichooti noorichi. Konninni kainohunni tenne hayyo amande ha'nummoha ikkiro yawu gobbanke taagano qeellayi dangommonte gede gobbano qeeltayi hadhawo akataati noohuna. Umihunni dipolomaase wole gobbubba ledo jajjabba gobbubba ledo xaandayi ha'neemmo hasaawi assineemmo hasaawi bashshowiinni lede kaeentinni kaajje ha'ra hasiissanno. Alamete deerri assine hee'noonniti dipolomaase Mikinaatuno alame lamewaati badantayi noota duroo'mitino mangistenna buxicho mangiste yinanniti no. Duroo'mitino mangiste buxicho mangiste ka'aa gede caanaati assitayi noohu. Caana assitaakki gede Alamete mangiste aana, lophitino gobba aana, buxicho gobba aana kalaqqanni noore hala'lado dipoloomaasete hala'linshe ka'ne ninke ledo gonnete uurritaanke mangiste ledo waannu Maganohona gonnete uurritaa mangistuwa ledo amaalamme dipoloomaasete looso barra shanikkinni loosa hasiissanke. Nuuronke aggosaqqoltanni no, buxima abbitanni noonke, addi addi uduunne gobbara wole fushshineemmokki assitara mokkortanni no. Konne looso tirreemmohu Ninke dipiloomaase xankarra dipiloomaase kaajjado dipiloomaase alamete aana loonse barra shanumokki loonse mitte soorro kalaqa hoongummo ikkiro gobbanke aana caanu kalaqamanno. Konne kayinni baalunkunni xankarra dipiloomaase kalanqummoro dipiloomaase gobbate deerri daga Itophiyu daga kayinni gobbase mimmitu aana mimmito amadde anga anga cu'mamme mitto ikkine looso loonsummoro hatti dipiloomaaseno hala'litaanke Mittimmankeno dagganno, gobbankeno diigamate gattanno. Waanna mangistete ledo anga anga cu'mamme mittee hee'ra hasiissanke. Mangiste kayinni xa kayiseemmonte gede Ameeriku assanni noo mayinniiti juntu ledo araaramme yaate mannachu kaayyo. Ameeriku juntu ledo araaramme yaa juntu Itophiya diiganno ledo araaramme yaa Ameeriku Alshabaabi ledo araaramate. Mannasha Ameeriku Alshabaabi ledo araarame daanno ikkiro Ninkeno juntu ledo araarama hasiissanno. Silezi insa ko'e Alshabaabi wonjalanyaho yite farrajje alamete deerrinni wonjalanyote farrajjino manni araarantukki ninke araaramite agawuraati diigganni noonke junta uurriteeti. Junta uurritano ikkiro mangistete kayinni xaano ikkiro Insa ninke buximate kartaraati assitayi noohuna faafirikinkeno uurraa gede godda'amaa gede buximankeno buxima hala'litaa gede xaano wona yeemmonte gede dippiloomaasete loosi aana hala'linshe loosa hasiissaanke. Araaraho yinayiri kayinni dihasiisaanke. Araarammo yaa buximate hee'no ikkina ani mitte missaale kayisammora hasireemmo. Chayinu tenne diro iillinohu ontaa diri aleenni buximate giddo daro itanniiti, bushsha itanniiti, intaakire baala itanniiti konni deerra iillamara dandiinohu. Ninkeno kaajjine loonse ka'ne buximanke fulalla hasiissaankena dippilomaasenke hala'linshe qarru maati yaa qarra koye lente ka'ne dippiloomaase hala'linshe coyi'neemmo raarre ha'neemmona kayi xissiiseehu maati hiitto ikkiro buximate giddo lede buxisiimmo balete giddo eesseemmo'ne yee assannoha Maganu ledonke no. Layinkimeeshsho kayinni gobbanke heedhawota daganke mittimma jawaatte hasiissanno. Mittimma aye coyrano wolqate. Mittimma amandummo yannara yaw gobba xiiwo kalaqqa gobba umiseta ammaraaje wole hooggu gedensaanni addi addiri tugano hasiissinokki mayiqibete tungayi coye kultawo korkaatino umisi mayira tungoommo yite ka'eentinni kultawo korkaatino umisi ikkado dikkinoho giddootaati leellishaahu. Hiikku doobbiichi afi'ranke mitto ikkinumo xa ninke qarraati. Ane ikkummoro anera leeltaae gara ikkiro xa tini ninke mitto ikkinummoro nooti killilubbanke nooti tonnenti mitto ikkite hasaabbe wona yeemmontenni gede mitto ikkite hasaabbe ka'eentinni noo qarra hasaabbe ka'e mittimmate tirtoommero gobba maa abbanno? Gobbare ledo ninke qarra ninke ninke laanfe affino daafo ninke qarra affino daafo ninke ninke aggaacca ninke ninkenni giwammeemmo assitenke ninke ninke ledo xaandeemmokki assite mittimma heedhaanke assite e'anke wolqaati yaate. Hattera ani waannannita hasi'reemmohu Itophiyinke mitto ikkoommero danchaho yitanno hedo heedhannoe. Tenne giddo coyi'ra hasi'reemmoti tonnenti killile xa nooti mitto ikkite hiissino yite ofolte xa mangistete ledo hasaabbe mimmitinsa ledo xaadisidhe konne qarra hiissine dippoloomaase kalanqo yite mitteenni hasaabbe xa ha'nanni hee'noonni harinsho danchaho. Ha'nanni hee'noonni harinsho dippoloomaase loosateno hadhanni nooti federaalete mangiste danchu garinni hadhanni noo daafo tenne dippoloomaase kalanqe ka'neentinni hara hasiissanno. Gobba mangiste ninke mitto ikkinummo gedensaanni assitankeri dino. Ninke mitto ikkinummoro uminke adda coyi'niro ninke ikkonoomesi tikikkilete amaxxinenna tikikkilete ha'noommoro gobbara umisera ikkitawote ninke ikkonoomenke umise tikikkilete amanti. Kuni bushu coyi mooraho yinayirichi gobbate aana mooraho yinayireti kabbaate. Kabbaate xa tini tirmise kalaqqayi gobba hunayi noohu gobbano diiganta assayi noohu mooraho. Ee, hiikkira adhine ha'nara moorrayiro diafoommo. Hiikka qolle adhine ha'nara moorrayi mayira hasi'nayiro diafoommo. Nooha taashshi'ne baalunku ikkulte xeqqa'minete yinayire mitte gamba yine ka'neentinni xaqqa'mine ka'neentinni mimmitonke amande lophinummoro danchahona. Konne ikkino daafo gobbati ninke mitto ikkinummoro assitaankeri dino. Ani waanna ani ane ane deerrinni anera nooe hedo Itophiyinke gusame mitto ikko. Mitto ikki gedensaanni mittore gobba hayle assite affaankeri dino. Te'ee kayi dippoloomaasete hayyo la'nohunni akkawaawete Itophiyu akka gonera noonketi dippoloomaasete coye Keeniyu, Sudaane, Gibitsete ledo, woloottu woloottu ledo, Afriku ledono tenne Arebu gobba ledono dancha dippoloomaase kalanqe noore halaale shiqisha hasiissanno. Itophiyu giddo xa noore halaale Itophiyu mangiste shiqishshe Dipoloomaase kalaqqe noore xa noore ga'labbote noore wo'munku coyira assine gashshoote aana noore dimokiraase abbate assine hee'noonni xirate mannu netsaannetete coyira netsaannetete hara netsaannete fula gede assine hee'noonni coye dipoloomaase tikikkilete shiqisha hasiissanno. Miinjanke kayinni lossate xaano giddo jammarre giddo mannanke beteley gibrinnu loosi iimano illacha tunge loonsay gobba dipoloomaaseno kaajjinshay amande ha'ne miinjanke hakkuy garinni lossa hasiissanno. Hakkuy gobbaanni yaw mitte gobbara ga'labbote hajo bayira yaw badhete miqichooti yaa dandiineemmo. Tenne ga'labbote hajora yaw mangiste no beteley daga coyidhawu mannu coyirawu anino sokka sayiseemmohu illacha tugge loossawo gedeeti dagate giddo noohu daga ga'labbote qoteho ikkite Ninkeno ga'labbo hakkuyi akkawaawenke qooxeessanke baalunku agarine ka'neentinni mangistete qoteho ikkineemmota uurrinshawa iilliteeti daga noohu. Mangisteno hakkuyi bikkinni dagate ledo halantayi ikkare dagate ledo hasaabbanni ga'labbo tini gobba wole gobbara lawishsha ikkitawo gede lawishsha ikkareeti loosa hasiissaanke. Wole gobba tini gobba togootete beteley addi addi wona mayiqebe tugge xiibbaano gobba umise saaltaa loosooti loosa hasiissaanke. Saalsiinseemmo loosooti mayinniiti ga'labbotenniiti. Salaamame gobbaati keeraancho gobbaati ayeno daye minisi gede kae baxi gede salaamete ee salaamete fulaa gobba assate mangisete qote ikkine ka'neentinni loonseemmori dagate gede no. Mangiseno konni garinni loossa hadhuha ikkiro wonaanku worrayinkere tungayi mayiqubba baala qeelle ka'neentinni mittu qarrinna mittu mitiinsitaari nookkiha sa'neemmotaati hedo nooe ane gede. Faranje ninke aana caana assitayi Ameeriku caana assayi keeshshinohu buximanke ledo abbella xaadise. Mittu mittunkunni Itophiyu daga baalunku qansichi umosi dandee gobbanke dureette ikkiteenna qaxxita uminkenni uurra dandiineemmoha ikkiro minem xaalqa ea doogono dino, caana assaanke doogono dino. Wossanantino yannara mitiinsewore kaa'lameemmo, irdaata eemmo yitanniitilla kunni doyigge hakkaa higge irkidheetilla ninke aana caana assitayi no. Ninke umonke dandiinoommoro caana assinanninkeri dino. Wodhotenni hakkoye irdaata uyitewo yannate geya xaqqamaano ikkiro Hakku giddo noo qarra mannu afikkiiti keeshshinohu. Mannu afikki naqqaikki lowo looso loossanni keeshshitino. Xaano loossanni no, mangiste seekkite affino. Tamaarro tamaartino daga insa hakkuyi Ameerikuyi xe'inokki egennaammi mereeronke duucha dokitereette no. Kuyi daafira konne hakkoye Itophiyu daga umise loosidhe umisenni umose jawaatte umisera kalaqidhu gedensaanni xaalqa e'a mikinaati dino. Demmo caaninsa irdaatinsa ledo nooha ikkino daafira irdaatinsa gataawo aqxaacca kalanqe baalunku loosire umosi dandaanno gede assate looso mengisteno dagano tabaabarte assituro insa caanano aqqoaqqama dandiineemmo yitaati. Gobbate Awuroppunna Ameeriku assaanonketi tetsino qallaale dikkitino. Kabbaade tetsinooti. Mayira Tenne woyyaanete kaa'le juntaho kaa'le assaanori lowo lowori no. Miidiyu babbaxxino cooraati babbaxxinoti babbaxxitinoti noona konneno wolere assinanni taqowaaqamatella mittimma heedhuro ninke mitto ikkinummoro assaari dino mitto assaari nookki daafira mangisteno manninke mitto ikkanno gede konne Ameerikunna Aropo assaanonke tetsino uminke mittimmanniiti launneemmohu. Ninkera xalaatu eannohu nafa mitto ikka hoongummoro xalaatu eannohu. Sidaamuno mitto ikke. Sidaamu mitto ikke yaa Itophiyu mitto ikkino yaate. Itophiyu mitto ikkine Sidaamu Sidaamimmawa wole wole killile mitto ikkite mitto mitto Itophiya kalanqe mittu afiinni coyi'ne mittu arrawinni coyi'ne qarra hakko qarranke hasaambe tidhinanni mitiimma mittee tirranni mittimma laqaafa hasiissanno. Qaafa hoongummoro kayinni mereero xalaatu billaallisanke daafira daganke mitto ikkite qaafa hasiissannotaati gallaza hasi'reemmohu. Mangistenke yawo baxxewo garinni noose dipiloomaase kaajjishira gidde ikkitawo. Mitte gobba baxxite Ameeriku baxxe fuliha ikkiha ikkiro wole gobba Itophiya irkisatenna Itophiya kaa'late qixxaabbe noo gobbuwa noo gede hexxo woy tesfa uyisiisawo coyubba noona konni deerrinni ani wole gobbuwa ledo noonke xaadooshsheno kaajjishira likki Dokter Abiy gashshooteho dayi yannara qooxeessaho noo gobbuwa ledo noosi xaadooshsheeti kaajjishi'rinohu. Likki bezawu likki dipiloomasenke wole gobbuwa ledo kaajjishi'ra. Wole gobba aye caanono abbituha ikkiha ikkiro gobbate mittimma, dagoomu mittimma heedhuha ikkiha ikkiro hakkeeshshi caani gobbate daye qarru aana tugaarichi dihee'ranno. Gobbate mittimma woy yehager andinet yineemmorichi gobbate noo dagoomi mitto ikkiha ikkiha ikkiro hakkee caana abbaakki gedenna sigaatete giddora e'ne manse ka'ne bararraaqisawo coye ikkinokki gede assine adhine loonsummoha ikkiha ikkiro latishshu aana loonsummoha ikkiha ikkiro, mittimmate aana, keeru ga'labbote aana loonsummoha ikkiha ikkiro gobbayidi xiiwo hakkeeshshi geeshshanni gobbate mitiimma abbitanno yitanno hedo diheedhanno. Worenna alwaaltu ninkera sagale ikkita didandiitanno. Worenna alwaaltu ninkera ikkonoome ikkita didandiitanno. Ikkonoome ikka dandaannonkehu ninke umonke dandiine hee'rate loosa hasiissanno. Wedelluno loosa hasiissanno, jajjabbu baalunkunni. Wo'munkunni kaeentinni andra mangist serratenya ikkewo mangist serratenyu garinni basesira seekke kae wuxxeetaamma looso loosa hasiissanno. Arso adderenkeno bezzaw lik noonsa irsha danchu garinni ikkonoomete hasiisaa danchu gari yanna agadhite loosidhanni mesinohu mesinote gari waayibbawa noori Waabbatte koffe ka'eentinni mesino xaqqa'mite limaate loosa hasiissanno. Hakkuyi ka'a tenne feesibuuke goroggorrayi xaqqantanokkita halaale ikkinohano halaale ikkinokkihano gobba ka'neentinni sammi yine ka'ne shabbarrayi coye bire xiqima xiqimesi gatteenna ka'eentinni assanno coye hakkoye haa'ne ka'neentinni ha'nayi coye ninkera dixaqqamanke. Ninke noonke iwqete noonke gulbatinni afi'noommo egennonninna Maganu uyinonkerichinni gobbanke lossate baalunkunni tarabarraba hasiissannonke yaate. Mangistete calla uyinanniri dino. Hizb arso adderenke arso adderete garinni irshase loosidhe dancha guma wixidhe ka'entinni dancha guma adhiturooti danchu hakkuyi ka'a mangistete sarratenni noo basera wuxxeetaamma ikkirooti wolu wolu naggaadeno hatto wolere agurte daddalaano daddalaanote gari daddalisi garinni seekke kaeentinni noore nookki kaphu ikkikkinni sammine ka higge woxxe ikkikkinni tikikkilenya higgaawe ikkite kaeentinni wo'munkunni zarfe zarfetenni wuxxeetaamma ikka looso loosa hasiissanno ikkiina tenne yannate ledo amadaminohunni assinanni coye tegebe ikkinonkekki daafo baalunkunni wo'munkunni Itophiyanke lossa hasi'nummoro tikikkilete Baalunkunni mimmitonke amande hee'noommo basera zarfenke amandoommowa hee'ne ka'neentinni looso loosa hasiissanke yitaa sokkalla heedhanno. Buqqee heedhunke geya, wolqa heedhunke geya noonketi jiro ninkera lowote yaate. Loonsumoro loonse lophineemmotaati waanna manninke giddo gala hasiissaati. Loonsummoha ikkiro ninke ayennino taalleemmo yitaa hedooti nooeti. Wole gobba lophitu gobbano yineemmo sammi yite dilophitino. Jajjabba gobba lophitino eweli kageeshsha iillino jirote yineemmohu looseeti. Loonsikki dilophinanni. Kuyi daafira manninke tenne wole gobba yorrayire agure umi'ya loose umi'ya lopheemmo yitawo hedo amadawo gede assa mangiste sayissawo sokkara mangistete qoteho ikka aantetenni ninkewiinni agarrayirichooti yaate. Konni daafira baalunku beteley ani looso hoogummo yaanno loosu loonsiha ikkiro looso kalanqe loonsayirichi loworichooti noori. Gobba gobbanke noota jiro dihoronsi'noommo yaate. Tenne horonsi'nummoro ninke wole gobbarano lawishsha ikka manninke haammata daga no tenne gobbara nooti lowo dagaati. Tini lowoti nooti daga loosu bahile umise soorrama hasiissanno. Budu kuni loonse dangeemmo umisi soorrama hasiissanno. Duuchunku loosire lopheemmota hedo dirara hasiissanno. Wolewa qolle ka'nenti la''a agura hasiissanno. Loonsummoro lophineemmota aimironke giddo amada ammana hasiissanno. Tenne ammanne ha'nummoha ikkiro muli yanna giddo wole insa la'neemmore agurre ka'neentinni wole gobba umise ninke yortaa widira ha'ra hoolaankeri dino.